La ilaha illallah. Oh. Oi. Oi, tak, oi. Iyo. Oh, ado litak lah. Manga ka beko, beko, kita mama. Ambiak cuti lah. Babuai-buai. Lalu makan dulu. Tiek. Minum sudah tu kan masih ado nasi batang, ah. Alah, latiah bana biliak sawah tu. Sakik pinggang deh. Lah, mai dari patang lagi, ya. Pulang. Lah pulang cerita malingati ko. Liek lu, yo. Tam. Oh, Cita. Di rumah, Cita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cita. Lah pulang, Cita, mah. Ayo, Cita pulang. Tadi, Pak, jam 1 tadi. Ma ko? Dari sawah tadi. Tenang. Baik-baik badan nasi kau. Oh. Kalau bakunci, Pak, nak jalan pulang, Cita, naik dari umroh lah. Dulu tadi kami ngambil rumah lah, ya, Pak, ada tuan. Oh. Apo bawa tu? Iko baru baliak dari sawah, baliak dia panci samo cepat, makan gulai. Pak, kita punya sana, di sini. Ah, iyo, anu, iyo, tahu dia nak angin kan senang saya. Iyo, angin. Untuk lagi di bawah situ rumah lah, bujur, rumah. Iyo. Baa lah kami sapiang tu, baa lah kau tolong manyapu rumah. Lah iyo sapu tu. Mah, bakasiak yang paling ni. Dah, kakarak banyak sangaik kalau main di sinan. Kena kecil tetangga, tolong abah cari rumah, gitu kan. Iyo, kan. Abah sapu rumah tu. Yo, dia nintang tu. Baik tu mana abah tu nampak aja. Wah, dia sibuk ka tanam, yo, pulang sawah deh. Wah, banyak panah. Ya, pagi kan sapu, mana nak bisa kau sapu pagi tu. Dah, mana lagi ni sapu nak teco tadi yo. Jadi-jadian, baitong bana nampak je. Ndak ado baitong bolo. Kamu namo je. Muko rumah jadi, longkap je rumah jadi. Lah, ini bocah kurang, oh. Boleh tipu ke sawah, ya, bawa. Makan aja lah. Sama hitam. Makan mati je ni. Hitam. Lah, dore agiah den, dore cibilik ah, hitam. Dah belum buruh nak diagiah den. Lah, panek dia menunggu je den pulang deh. Cibilik sanai, hitam ni diagiah, belum buruh ya. Ah, Tam, ni baliak lu. Baliak kalau itu, muntah dulu, kau dulu, anu, kau baju. Baju ado, Bang. Baju apo sih, Tam? Baju kau putiah, Bang. Putiah, Bang. Jadi, Tam. Ini nambah lina, Bang. Bang, sih. Mau lah. Jadi, Tam. Jadi, boleh makan lah, Bang. Yo, ah, lah, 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 lah. Mupik je kau tu, eh. Ada belah hitam ni. Betul lah, suruh manyapu rumah, tak nyapu halaman tu. Baik tu, bana nampak je. Bang lagi nampak kau. Yo, dah, ibu, itu bana hitam kau, yang jadi sudah makan ini baju cik ni lagi agak cik aja, cik bana. Anak kau ibu nanti kau. Tak tolong eh, rapek kau dah angkat dan mah. Di bana nampak aja. Oh, ibu lah tinggal tu. Aduh, Allah, main buat di bawah. Kita pulang dulu, bisa lain lompat tu badan. Tak lah, tak pulang kita. Lain pulang kita pulang, ya, kejam mana kita badan. Ah, di sana. Baju salai lompat tu badan. Pulang lah. Jadi pulang lah dah deh. Assalamualaikum, Cik Tam. Cik Tam. Assalamualaikum. Ah, nah, iyalah, ha. Ah, pulang Cik Tam, ya. Alah, tadi di rumah. Saya, Cik Tam. Alhamdulillah. Wah. Mana lah buat anak tu? Dak, nyo mangaji. Oh. Ko yang nasi yang tadi ado lo leng tu angko. Oh, ni dapek lah. Hai. Lagi kita ya, sayang. Lagi bini yang tadi. Jadi. Wah. Oh, iyo, no. Wah, iyo, sama-sama kita. Yo. Kau agak ang tadi kau bini yang lain. Sembayang. Iyo. Makan lah. Ado lu masak lah. Wah, Citam ko lah sanang ati Citam. Iyo, ko iyo je ni. Dia sini ya, ibu atinyo dari siko, ya, dari Citam. Nah, sakik juo ati dia jadi apa aja tu, Jam. Disuruah nyapu rumah, kito nak selalu pai mah. Tolong cari rumah, barasiah rumah. Ah, ndak ado ciek lah, tolong nyapu e tu. Bana ka sakik ati den pulo. Dari, anu pamaleh ya, Citam. Tahu lah, sapu je lah, rumah banyak sauk. Luak tabek tu, banyak mati luak tabek ban. Aia kayam. Dah bunuh, saya lupa ni. Ndak ado, waktu Citam di umroh, ndak ado cari-cari ado. Iyo, lah kecek nan tigo pasan tu, caliak, pasan apo lah mantuang, dekat pai. Ai jadi je. Dibuati lah, kalau nak den. Citam iyo lo, bagian kan nyo sasaran nyo. Iyo, nyo lah, nyo lah sikolah, babini ayo, baa lah, kecek ni, man. Ado lah, ado lah, ka mangaji ke, ka sekolah ke, banyak anunya. Baik lagi baju cuci tadi. Alah, ado lah, ado ni. Bujua lah dia, Citam. Nah, itu Citam lah. Ado baliak lah. Pulang lah. Mana pek dah baliak? Yo, mana pi si Yong lagi lah. Santaranyo pulang lagi ya. Pulang kuih lah anu. Atu pakai tu, Citam. Oh, boleh nak aku. Ah, lah. Sanang ati, Citam, iko tu. Yo, sumbayang, ah, jalan sumbayang, kayak kawan baliak tu, Mak. Oh. Korban, guys. Ah, suyuang, ah, sanang lah, nyo saruang, ah, sajadah, ya. Bisuak ka ma, dia nak pai, masuk wain, ya, kan? Yang marah je, Bang. Pagi yo, ikin deh. Jadi? Saya dah, mungkin saya nunggu kau deh tu. Sah lah, nyo tadi manimba iko. Sakik lah, tirai lah, sakik tirai lah, jadi itu. Ah. Nyo tahu tu, tuang kau. Rumah tinggal daripada dia, rumah, eh. Ni tu lah, tu tuang kan naik. Sudah lah, rumpuik, banyak, sama banyak. Jadi kecil kan, bini kau nak, kalau nak macam tu, ada mambiak lain. Iyo. Kamu tu kan nyo manu mah, tiap laki nak dorang. Ah, ndak ado, Citam. Ado, ndak ka salasai doh. Jan kecek inyo bisuak, kawan sudah ko ado ketua ngan dia lah. Ah, ndak itu dah. Lamo si anu nunggu kah? Iyo, ado. Itu mayang, ka mandi mayang, jangan ado yang nak. Makasih banyak, Citam. Di mana main? Yo, ndak. Yo. Nan tu bana, Citam ka den, na, sadiah na, baju lo lupek ni ka den. Bola Citam ka den. Ai, namo e, lai. Ai. Kama dah? Pulang lai ka? Banyak dah lagi, Citam dah, eh. Iyo, tapi sudah dah. Anu ka. Ati ni, nai lompek nai baju kadang Citam ni, nah, Citam kadang tu dah. Alah. Kau tu madah. Tadi, Citam nyuruah mambarasiahan rumah, nak muah kau mambarasiahan rumah. Ma lagi lah, nai dah, dah, dah. Nu tu kaden lai mek sangaik lai dah, baju lompek bana kaden lai dah. Mangko ati tu dah. Tu patuah ka Citam tu, apa? Baju dah pulang lah. Tidak. Ada balik ke warna hitam kaden dia. Rendah lagi apa banyak kaden tu lagi. Dia kasih apa rendah hitam kaden dia. La ilaha illallah. Ani awak itu ado masa itu. Badan awak ilek se. Terus dia nanti berlaku. Bawa rumah sini lah, saya non. Jadi anu lah dulu. Rumah kamu deh. Ha, mari, Andi. Yo, amak ni sanang nyo rumah. Bah, 5 juta. Jadi, nak tu ko. Deh, bisuak, ado caliak ka balai, sa. Deh, deh, deh. Di mana si Tam ni kirim nak pitih tapi muntah. Nah, ya nak kirim tiap-tiap bulan kirim taruih. Kenapa nggak si Tam? Naiak lah. Dari mana kau? Dari rumah tadi. Duduak lah, duduak lah. Jadi, Tam. Ba, cek den lah, Cik Tam. Kalau upah ka sawah, anu bali upah ka sawah, padi, ba, anu lo, bali pupuak. Ndak pek den lai, ba, Iyo, mangko, bagai tu di sisuan, padi tu jan sampai abih di rumah. Pegangan awak harus ado. Wakau tu maran kecekan. Anu kecekan, kan kakau nak, adalah pakai nasi tadi, di pas kamari tadi. Nan sawah, nan bawah. Sudah kau nyabi kau, den buek lai, pelak dian lai, den mangin sudah kau lai. Buek lah sawah nan awang nan bawah tu. Ya, ya. Pokok ado tugas, den mangendalian sudah kau lai. Wah, jadi tanggung jawab, orang kena makan, nan tu, tu, baik, padi tu lah sawah tu lah, kena karajo tu, mai tu lah, orang nak pisah tu, bawa ini, hitam. Ado kau tanya, cari sawah kau nan lain dah sudah kau. Kau banyak makan buek, kau nak ati masuk ke, dua, yo, ado mambiak lai. Lamo kau buek je mah. Baik. Kau nak pandai-pandai ya, den. Kau cari sawah nan lain, sudah kau lain. Eh, ni, ni, boleh ngaji? Alah. Alah. Di sia mai? Hah? Di sia mai? Urang. Di ado anjo? Indak. Ni, bawa lagi. Abang mai? Hah? Apa iya abang mai lah? Indak. Murah, iya, 50. Iya. Ado, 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 uang bali HP. Nah, agiah abang ciek deh, HP ko. 4 juta ko bali ko mah, kecek abang deh. Yo, agiah nan ketek tu, tak dek deh. Yo. Lah, elok, kecek ayah ko. Deh. Kecek abang ko HP bali ni deh, wo, 4 juta, eh. Nan labiah tu tigo satangah tu. Lah, elok jalan. Deh. Ini jadi ni kau bagi? Iyo, kita bagi lah, bagi nak makan, jadi kalau kita mah, aduh, kalau makan tu, bagi nanti. Bagi ni HP cucu, HP kita. Eh, nah, urang kata ni. Sampai kat tu, dah tu, urang kata ni, tentang dia pun kata. Ma, dimakan HP kau, Ma? Galai nyo, duo nyo. Jadi, Tam, mesti banyak, Tam. Baliaklah kau, baliak kau sembahyang, ya. Jadi, Tam, ado tagak lagi, Tam. Apa iya? Oh, nah, sadiah tadi. Jadi, nyala bagi ka dia, lain, selalu nyala bagi ka dia tadi tu. Dah, Tam, dah. Baliak lagi, Tam. Beli buah kiri, buah kiri lah kau. Ah, urang mana tu, awak tadi. La ilaha illallah. Oh. Oi. Oi, tak, oi. La ilaha. Iya. Oh, ada tak ya. Ah. Manga, Kak, beko, beko, kita mama. Ah. Ambiak nasi lah. Babuai-buai. Eh, lalu makan dulu. Iya. Minum sudah tu kan masih ada nasi batang, ah. Ah, Tam. Tahu saya. Eh. Ka makan ya, Tam, ah. Di sini, di, oh, jangan kalau. Ya. Ambiak entah, Tam, ah. Sorry. Guguah lah, Tam. Ya. Gimana nasi ya? Gulo Tam tinggi. Panjang aku ni, menyandar ni. Ya, nyandar lah. Oh, pemerintah. Masalah mulai tidak ya. Nah, masih lamo lai sini tu. Ayah, minta sabuik, Wak. Hei! Tir, mari lah, Tir. Tadi apa lu, Tir? Nah. Banyak, Cik Tam. Nah, panak lamak badan den. Nah, sini ada tibo yo. Nak lamo yo. Entah dia mati yo. Aduh, kena kan, patabuahan kan. Nah. Ya. Apa tadi, Tam? Ko ameh, 50 ameh, jadi ko mah. Kok tak ada, Bang? Pacik, ah, macik. Ko ameh, 50 ameh, jadi ko. Tam. Ah, biarlah. Kalau dah, gimana? Duduaklah kau. Yo. Baa Citam? Baa Citam dah? Indak ado tu. Lah 3 bulan lagi. Sama aja kan dicubo. Tahu be Citam ni. Lagi minta duit sano. Sahari kau mah manjago den, eh. Yo, den ka sawah, Citam tahu den. Udah ka rumah sakit, dah. Kan ado dibawo dek kau, lah 2 bulan den di siko, ah. Lah baliak den ka rumah sakit. Pasal aku dendam ka den kayak, eh. Dendam manga ka Citam ni, mama. Iyolah, lah sak mah Citam tu. Lah mampir batanyo indak, salalu indak. Yo, ka sawah, Citam mah kajo banyak bana, yo. Anu, kecek kau, ameh den sagalo lah, tompang ka nasi, kau baa den pikir mintaan, ha, tu guna pitih. Kecek kau tadi, ah. Tapi lagi nyo. Kau ameh lah ditompang ka den kau, ah. Ma, kau ndak lagi anak ka den lah, den nan produksi, mah. Apa itu doh, janganlah kau mangecek dulu. Ameh tompang inyo nan laki. Wakau habis sajo tu mah. Tu ameh ditompang ka inyo tu nyo. Kalau ado nan kalian, ameh tu juo tak no. Bawolah ka rumah ameh tu. Ya. Ya, jadi kau, ameh barek den dari tangan den, Pak. Dari tompang jo Citam jo den. Lah, jadi dah. Nah, dia buat tiga kau nah. Ndak, ndak. Ah. Pacak kau buat tiga kau? Ya. Enggak, pamain ni dah lamo mana nulai. Baik kau beda sama Mbak tadi. Ah, sini kau nyaban Citam lah ya. Jadi dah, dia dah. Dia dah jago Citam ni. Ah, ambo lah pulang. Dah liak lah, eh? Ya, dia baliak Citam, ah. Ah. Elok. Ya. Panjang lah, dua kuih, Pak. Mana bini Citam ko doh? Kamu kuih makan lo. Ah, tibo lah suruh lo. Tak ada kuih. Citam yang tangguh, kuih. Aia lu salah tahan, nyo minum lah. Hari. Sendok! Pakau kau kuah. Masakan lagi ada di situ. Baru deh, kalau ka sakik tu, baru takana deh. Kalau sampai mambuih deh, kena elok-elok ngecek je deh. Dia tak bagi mati lah, mampu dah capek lah. Sumpahan mati capek. Tam. Baa taso Citam tu? Mandi di kau. Mandi, Tam. Ya. Mandi. Mungkin dah kuih. Adi, Tam. Memang lambek lah ni. Itu lagi tenang capek. Ah, dah, dah, dah. Ah. Lah, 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 datang, datang ka mandi ah. Ya, aku. Iyo, lah. Sampai lambek lah sakik badan den. Kita gak lah capek kita. Aduh, aduh. Kita. Tangan. Baru dibuka kita kan. Bayang itu. Itu sembayang, eh. Aduh. Bagaimana ya, ada hak sekolah. Tapi kita. Ini apa, Len? Ada kita, mah. Baru udah mandi tadi. Iyo, laki banyak mandi dari kau. Kau sakik, kau baru kana deh. Ayo, mikir lah. Tapi kalau lah, mandi dari kita mandi nak. Ah, dulu kita mandi, pelok lah, sampai tidur di tamu dulu, ah. Baka sakik, baru kana deh. Tinggi bana tu, wakau baa ko. Balak tadi. Nak labiah yo, Pak Guru. Lelok, Dek. Puta badan tu. Ini dulu lah, kawan. Wah, dah suka gua. Hai, Den. Hai. Wah. Kalau ka sakik, baru takana den, leh. Kalau ka cegak, setek-setek donda. Bagai agiah ka donda. Kadang dah tantu lai. Dah ka mati yo, dah takana. Ini lah biak den kau. Eh, biak den tu, kadang dah biak jitam lo ko. Ah, tu bagian ka donda, setek donda. Dia banyak kecil lah. Hei. Apo eh, kau amat tu dah dekat. Wah, ai, alai. Ini je kau. Mangatuah dia, yo. Wah, kaduo. Ayo, buek lai. Apo? Apo ni, Tam, lai? Ari lah tangah, lah pukua 3 ni, wah. Awi. Ayo, awi, ka ambiak aia, awi. La ilaha illallah. Tu kaduak mangaduak den yo. Ari ka karajo bisuak. Tam, Tam. Pai ang ni, ha. Baiklah. Wah, Tam ko. Marah, marah. Alah, bah, si Tam lai, ndak ado si Tam lai ko doh. Alah, ndak ado si Tam ko doh lai. Wah, kasian ko mah, Donda, katamu kasian ko Donda, eh.